Nduov daaih naaiv mborqv nqorpv guv gauh mengh dorh yie daaih saau nziaauc mborqv nqorpv yie naaiv caux dauh wuov porv Janx-Ba'miuh doic. Mbuo ih hnoi daaih naaiv nziaauc lorqc. Guv ninh gauh mengh ninh mv mborqv mv baac dorh yie daaih hnangv. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun gan jienv daaih mangc oc. Yie mbuo yiem naaiv, heuc dangh hiuv ga'naaiv norm, hiuv ga'naaiv mborqv, hiuv ga'naaiv golf course mv bei lorqc, la'kuqv mi'aqv. Diamond Green fai? Diamond Field, Diamond Hill fai? Diamond Hill Golf Club. Diamond Hill Golf Club. Yiem Dover, Florida. Yiem Florida naaiv oc. Gan jienv daaih nziaauc, okay? Check out, we are over here, Florida, in the golf course, the Diamond Hill. Thank you. Have a good one. Oh, today is Saturday. Saturday, the 4th. April 4th. Yeah. Thank you. Naaiv Paul, oh, this Paul, yeah. Good to see you. Good to see you. Good to see you. Thank you. God bless you. Thank you. Yeah. So later. Oh, good hit, good ball. Good hit. Good. Maaih yaac good hit, yeah. Mbuo daaih mborqv yiem naaiv nzueic ga'langc golf course nzueic dingc. Where she go? Maybe no one. No. Very nice. What is that? Eagle. Yeah, I got it. Thank you. Big alligator inside here. Daaih muangx caux jienv yie mbuo nyienc, ninh mborqv yaauc nyei lorqc naaiv. Mborqv ndortv nquin daaih lorqc. Yaauc jienv mingh wuov. Good job, good. Mangc gaax ndiangx cuotv bieiv daaih nzueic gau, sungx suqv wuov nzueic gau mangc gaax. Ga'sie yaauc. Yie mbuo ih hnoi biei dauh lorqc, maaih deix i hmuangv janx caux jienv yie mbuo mborqv. Naaiv Paul oc, Paul tee off oc, naaiv Paul tee off aqv. Oh, good drive, good drive, good drive. Go ahead. Beautiful drive. Camv daaih, janx-doic, yie la'kuqv ninh mbuox mi'aqv. Oh, good shot, good shot. Left side, left side. Okay. Nice one, yeah. Stop, stop. Yeah. Okay. Okay, thank you. Here we go, Uncle Sam on the tee box here. Beautiful day out. Oh, Uncle! Try another one. Okay, here we go. Second try. Much better. Nice. Thank you. Mangc gaax nyungc jai dorh jienv dorn nzueic gorx mangc gaax. Norm dorh jienv dorn nyei naaiv. Norm dorh jienv dorn nyei naaiv, yietc daaih norm dorn dorh jienv nzueic gorx. Good ball, good ball. Yie mbuo ih hnoi daaih taux naaiv duqv mborqv nqorqv yiem naaiv oc. Yie mbuo saax doic yietc zungv yiem naaiv. Laengz zingh camv norm kuotv naaiv par three naaiv nzueic jiex naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh ninh mbuo. Thank you so much you are watching. Thank you, you are play with me. I'm not good, but you are. No, you are good. You're the boss. We had a good time. You're the boss. You're the boss. All right. Thank you. Mangc gaax ndiangx, ndiangx cuotv biei, cuotv hnyong, cuotv siaam daaih nzueic gau, ga'sie, ga'sie nzueic gau. Ih hnoi try again. Zorqv deix nzuonx mingh zuangx jienv mangc gaax. There you go. Good drive, good drive, beautiful, yeah. Naaiv yie mbuo mborqv naaiv hole 18 oc, njiec naaiv last hole 18 nyei naaiv. Yaac gorngv lorqc, gorngv porv suv nzueic, gorngv zinh ndaangc maaih doqc camv gau, ih zanc mv maaih doqc loh, mangc mv baeqc norm loh. Laengz zingh camv, laengz zingh porv dorh yie daaih nziaauc, laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh, ziux goux ninh. Thank you. Beautiful. Beautiful drive. Nzueic jiex ninh mborqv ndortv nquingh mi'aqv, nzueic jiex. Here we go. After a super good drive, 135 yard left. All right, he's gonna put it right on it, past the bunker. Good shot. On the green. Oh, thank you, thank you, thank you so much. Zuangx nyei gouv jangv gau mangc gaax. Baac ninh mbuo mv siou loh, ih zanc mv siou, mv ging gouv aqv. Guangc nzengc mi'aqv, mv bun siou, mv bun gaeqv aqv. Naaiv caux jienv porx daaih taux ninh biauv aqv. O, mangc gaax ninh biauv hlo nzueic gorx, ga'sie mangc gaax. Ooh, big house. How much you pay? Today is Saturday, traffic slow now. Yeah. In 3 miles, take exit 254 onto US Route 301 bypass toward Riverview. Gaax nzueic gau naaiv, gaax mouc nzueic gau, yietc dorv nyei yiem jienv ndau. Mbuo yiem naaiv domh jauv guaix. This on the freeway. Keep right, then keep left onto US 301 south toward Riverview. Go 301 now. Keep left onto US 301 south toward Riverview.